Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Dzukou Valley te itia eku active jui do nathaka hoi jaise koise. Commissioner of Police pra speed limit 40 kilometers per hour kuri dia piche te eku equipment do nai etu check kuribole, enika koise. Center pra 326.41 crore Nagaland karne release kuri dise. Central Naga Tribes Council pra Chief Minister Neiphiu Rio Foothills Road laga commitment karne khushi janai dise. Dzukou Valley te jui jula kali tak khobor pa to active jui juli thakia khotom hoi jaise koise. Enika hoile bi Indian Air Force laga choppers khan aji bi choli thakibo, jodi jui ulaise koile tu janibole karne. Review meeting te Deputy Commissioner of Kohima, Kohima District Disaster Management Authority laga Chairman aru Superintendent of Police kowa to kali to jui aru dhunga laga eku sign thakia nai, enika koise. Meeting loa piche te kali tinta jaga te pahar te dhunga ula dikhise. Hoile bi team pra etu duita jaga te bi dhunga to bujai dibole parise koise. Officer on Special Duty NSDMA, Nagaland State Disaster Management Authority, Johnny Rongmei koise ki Indian Air Force laga choppers aji bi operation te thakibo, pahar te jui dhunga sai thakibole karne. National Remote Sensing Agency pra bi janai di ase ki satellite pra bi information pa to eku jui dekha nai Friday tak, enika khobor paise. State Chief Minister Neiphiu Rio pra janai di ase ki Nagaland aru Manipur majote bhal relationship thaka to bishi important ase. Chief Minister Rio pra kowa to Tenyimi People's Organization aru Southern Angami Public Organization logote meeting loa somoi te tai enika koise. Rio pra koise ki Tenyimi People's Organization, Southern Angami Public Organization land disputes ki ki ase, etu sob mili kene kotha kuribo lage, enika tai pra janai dise. Dzukou Valley te jui jola piche te Chief Minister Rio pra koise ki itia pra state agencies bi wildfires hua somoi te proper plan cholabo lage aru kam kora somoi te traditional aru modern methods khan bi cholabo lage. Tenyimi People's Organization leaders pra janai di ase ki area to poila pra traditionally Tenyimi laga hi thakise. Nagaland aru Manipur state boundaries na ula age pra bi state government ke bi request kurise ki decision naloa age te disputed areas opor te to Tenyimi People's Organization laga decision aru judgment bi lubole request kurise tai khan pra. Police pra gari bera speed limit 40 kilometers per hour order dia piche te Commissioner of Police Dimapur R Tatsio kowa to police etu speed limit check kuribole laga machine itia tak order dia nai, enika koise. Alag jaga khan te to speed limit order di kene ase koile to police laga hat te speed gun nohoile bi radar system pra gari laga speed to check kuribole kore. Commissioner of Police pra koise ki state te enika eku machine equipment nai speed limit check kuribole karne. Jodi accident hoise koile to speed kiman thakise etu manually calculate kuribole ulai, enika tai pra koise. Ek moina karne gari laga speed limit 40 kilometers per hour rakhi kena ase Dimapur town area pra Chumukedima tak. Etu speed limit January 5 tarik pra February 3 tarik tak ase. Etu order dia to public safety karne aru drivers khan ke bi ekta hisab pra gari cholabole karne speed limit order dise. Dimapur area te 30 to 40 garis khan dhurise koise, ulta side, rasta laga ulta side te gari chola karne. Commissioner of Police kowa to traffic rules public nijor laga safety karne hisab dibo lage. Center pra 6195.08 crore 14 states karne release kuri dise, aru etu te Nagaland laga 326.41 crore di kene ase. Etu poisa 15 Finance Commission pra deficit cover kuribole karne grants in aid ase koise. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman kowa to grant release kora to states khan extra resources lagia karne ase, coronavirus hua karne, enika koise. Etu grant to Andhra Pradesh, Assam, Himachal Pradesh, Kerala, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Punjab, Sikkim, Tamil Nadu, Tripura, Uttarakhand aru West Bengal states khan ke release kuri dise. Finance Commission pra center ke ekta tarika de states khan revenue loss hua time de aru bhorai dibole karne. Etu system ke post devolution revenue deficit grant inika mate koise. Central Nagaland Tribes Council pra Chief Minister Neiphiu Rio Foothills Road construction upor te joldi consider kora aru commitment dia karne khushi janai di ase. Central Nagaland Tribes Council President K Lanu Imchen aru General Secretary Sungro Kikon pra Ao legislators sob mili kene etu Foothills Road laga issue uthai dia karne bi khushi janai dishe. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO pra bi mon dia karne CNTC pra, Eastern Nagaland People's Organization pra mon dia karne bi CNTC pra koishe ki Naga manu Foothills Road laga importance bujibo lage aru Khelma pra Tizit ja laga Foothills Road bi bishi necessary lagia laga rasta ekta ase, inika CNTC pra janai dishe. Inika hua toh CNTC pra Foothills Road Project etia sob tribal organizations aru legislators khan ke eke logote mili kene age lui jabole kuribo lage, inika tai khan pra janai di ase. NSDMA, Nagaland State Disaster Management Authority, Home Department pra Naga Hospital Authority Kohima ke ekta well equipped hearse, manu mori ja bukha gari di dishe. NSDMA pra janai di ase ki gari te freezer box aru inverter system bi fit kuri kene ase. Etu gari Principal Director, Department of Health aru Family Welfare ke Advisor NSDMA Kacheto Kinimi pra hand over kurishe. Etu hearse gari toh Naga Hospital Authority ke Nagaland laga public ke bhal pra service kuribole karne dedicate kurishe koishe Advisor NSDMA pra. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hat dolabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.